Beloma Island, paradise of the sea. Beautiful people. Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rechad er a Belau el kuk mo sebechir el tune in el mei er a Kausisechakl. E chelechang kede kuk mo check a bebil er a uldasu me a tekoi el ki mo oumera el uase ng sebeched el Kausisechakl er ngii. Me ak nguu tia el techall e dirrek el kungemedaol er a Mister Wilter me a Ngirmang Moses Uludong me a Kambes el ngii a dirrek el co-host er tiang. E kureng a suliu el mo sebechemiu el tune in sel temam el kuk mei er tiang. E de Kausisechakl a bebil er a tekoi el ki mo oumera el uase ng sebeched el mei er tiang e Kausisechakl er ngii. Ak dirrek el mengemedaol er a rechad er a Belau el rokui me a lsekum ng kuk ngar er ngii a uldesuiu me a osengiu el ki mo omdasu e ng sebechemiu el mei e kede Kausisechakl er ngii a rechad er a Belau. E tia kid a chesimer. Me ak olengit er kemiu el rokui me bo lsebechemiu e kuk mei me de cheldecheduch el Kausisechakl a bebil er a tekoi. Me a ungil chodechosong el mei er kemiu el tela el rubak e a bo domuchel e Mister Wilter, ak nguu el kinguu el meskau. Me a ngar er ngii a kuk osengem el kirel a kuk bo de Kausisechakl er ngii er a ta el sikang e a olkingel a ngar er a. Kmal mesulang e Joel, e ngak a mera el ngar er ngii a soak el mo melekoi el dirk tekoi er a Constitution. Kede kora dirk ngar er tia el holiday er a Constitution, e a uchul me ng soak el mo telkib el mengedecheduch a soak el mo tmedas a bebil er a tekoi el ktilung er a blai er a Senate el mle guest speaker er sel blai. E ak di mlo merek el mengedecheduch e mera el me tuobed, e a ta er a rechad a orrekedii a chimak e uasei, me a ungil a cheldechedecham me ak kmal mesaul e ng di ng soak el mo medengei el uasei, ngera me ke attack er a Ngiraklang er a tekoi er a klobak. Me ng soak el mo telkib el meketeklii el mo er a rechad el orrenges er tia el program el uasei, a Ngiraklang a dimlak attack er ngii. Omko ng mlo ungil a rechad el orrenges a cheldechedechak, e a mle purpose er sel tekoi el kulekoi er ngii a uasei, ng ngar er ngii a bades er a Constitution el mla mo er ngii a issues er ngii le Olbiil er a Kelulau a dirkak el ruul a ikel llach el ngak a omekedong el uasei enabling legislation me a lechub e ng implementing legislation el explain in detail a ikel bades er a Constitution me bo lsebeched el oltirakl el mo er sel intent er a ikeikid el bades. Me ng kmo nguu a tekoi er a klobak el mlo ousbech er a Ngiraklang el example le ng rubak er a beluak, me ngka el chad a dirrek el ta er ngak el chad. E ng soak a bo modengei e ak kmal dulii tia el tekoi. A Ngiraklang a mle kekerei me ak kora mla llach er ngii a lebebil er a taem. Le ng mle kiei el obengkek el ngar er a Saibal e ngar er a skuul er a Saibal. A uchul ak mlo mengedecheduch er ngii, ak miltik er a oles el ngar er a eungel a chillel el oba el mo er a skuul er a everyday. Me ak melekoi er ngii el uasei, ngera me ke oba tia el mo er a skuul, e ng di uasei ng protection er ngak. Me ak dilu er ngii el uasei a lengmekull a klauad er a skuul. Ng di soak a bo modengei el uasei ng diak a attack er ngii le ng soak el rubak e soak el senator. Le ngka el chad a melekoi er ngak el uasei kau ng chetim a Ngiraklang el senator. Se diak el ngii a point. A point a uasei, me ak dilu er a cheldechedechak me ng locha dimlak bo lungil el rongesii a rechad. Point a uasei ak medengei el uasei a uchei er Ngiraklang e ng mla er ngii a rebebil er a rechad el ullab a dui. Ngirasibong a tang. Me a kumdasu a Surangel Whipps me ng dirrek el mle tang. Me a Rubasech Santos me ng tang. Oi, e a mle klaodengei er ngak a te mlo luut a ikel dui, le te dilu er tir el uasei, either e kom oluut a dui me a lechub e ng diak el sebechir el mo senator. Me ng te mlo luut a ikel dui er a klaodengei er ngak. Me a mle tekingek a uasei, ng diak kudengei el uasei sel taem el mei er chelechang e ng mla mo er ngii a ngodech er a llach, me a uchul me ng sebechel el kuk Ngiraklang, me ak uasei hale kusbech er Ngiraklang el example. El uasei ak mla mesang el ngar er a hearing, el conduct a hearing, e mengedecheduch el mo el mong e merekong a sei, el ak mo nguu a senator er ngak el mo mecherei, a lekungek el senator, e kuk dulii a lekungek el Ngiraklang e mengedecheduch er kemiu. Me sei kid a kulker er ngii el uasei tiang di ungil. E omko kede kmal mo melekoi e ng diak el kngtil a Ngiraklang a lsekum tia el tekoi a uaisei. Le klaodengei er ngak e Kambes a uasei, a Senate a ngar er ngii a credential committee er ngii. el kirel merritel er a rokui el chad el mo er a Senate er uchei er a bo letek er a oath el uasei ngka el chad a diak a ngodech el case el ngar er ngii el ikel major me a lechub e ng mekngit a bdelul, ng mekerang, certify er ngii er uchei er a lebo letek er a oath. Sei kid a klaodengei er ngak. Me ng a kumdasu e te mle clear er ngii a uchul me ng mlo er sel deruchall. Me aike kid a soak el mo lomeltii el tekoi, me bo lodengei tirke el chad el omdasu el uasei ngak a uldesuek a dimlak el soak a Ngiraklang el ngar er a deruchall. Sei kid a kedeb el omesodek el kirel sei. I hope e tirke el orrenges er tiang a mla mo medengei el uasei ngera uchul me ng meldung ikel tekoi. Ng di ngii a, ng di ua ikel omdidii. Tia el uldasu a mla er ngii a case, e a kumdasu a special prosecutor a mle raise tia el issue, te mlo luut a ikel dui e melemolem el senator, me ng ngar er ngii. Me ng kired el mo understand el uasei sel lsekum kede raise tia el issue, e ng diak de attack er a chad, me a diak de attack er a dui, me a diak de attack er a. Ng tia kid el teletelel, sel system el uasei tia ng uaisei kid a teletelel, el constitution ng uaisei. Me ngii a di chimo el Ngiraklang a senator. Ng diak a lmuut el ta er a chad el teruchel er a dui el ngar tia el Senate er chelechang. Me a kumdasu ng appropriate, a kumdasu ng diak el kirem el nguu el mo personal er kau me a Ngiraklang. A kumdasu ng issue el kid el rokui a milsa kerrekeriil el otobedii a hangkets er ngii. E dirkak a ta el dedengesii a kerrekeriil el otobedii a lmuut el ta er a hangkets er ngii. E a Olbiil a di ngii el rullii a uldesuel el uasei ng sebechel. A uchul me ng usbechel el uasei a rechad er a Olbiil, msodii tiang. Exactly. Le ng klou el tekoi el mla medung er a, medung er a, a ulebengelel sel tekoi, e Ngirmang, ak dilu el uasei a ongtik el mo er kemiu a sei, ka bo mesa tia el uasei ng sebechel el uaisei, sei kid a mle ongtik. Omko a rechad a mlo ungil rongesii sei, ng mla mekngit e ng dimlak bo kungil smodii me ak kmal mlo mekngit e ng di sei kid a mle intent er a cheldechedechal. Ng diak el bleketakl el tekoi a uasei a uchetemel a llach er a Belau, kede ngar er a cheltel er chelechang. A melekoi el uasei a lsekum ke ngar er ngii a obis er a buai er a kabelment el mo obang, e ng diak el sebechem el mo chad er a Olbiil. Diak el sebechem el olab a teblo el obis er a buai el chad er a Olbiil el oba sei kid. Me a lsekum a olab a dui a diak a mondai er ngii el ngar er ngii a uchetemel a llach, se ng diak el sebechem el stop er a mo oba a dial, mo er a dial. A di lsekum sei kid el dui sel omnguu, e ke automatic el mo chad er a government, er a state me a lechub e national, sei kid a mekull. Le tia el dui sel omnguu, e ke automatic el mo er tia el deruchall er a buai, er a government, e le sei kid e ng mla mo betok er a uchetemel a llach. Engdi ng ngar er ngii a betok el beluu er a Belau, el ngar er ngii a rubak, el ngar er ngii, uaisei ng diak. Ta rubak e ng di te ngar er a chelsel a government. O, e ng di tia di melekoi er a Olbiil er a Kelulau e merekong el uasei. Ng diak el sebechem el oba obis er a, for example, tia el case el mle raise er ngii a ngar er ngii a case er a Allen Seid, mle chad er a Land Authority er a Oreor, el public office. Me se er a bo likang, se mtobed, me a Elia Tulop, el mle Ngiraingas er a Melekeok, el government er a, chad er a government er a Melekeok, me a uchul e ng kirel tuobed, me a Santos Olikong me ng uaisei. Me ng sei kid el case a kmal ungil meketeklii, me ng mera el ngii, sel domes er ngii, kmal diak el kirel a Ngiraklang el teluchel, a lsekum teluchel a dui a John Skebong senator, e Ngiraklang, e ng diak el problem, di lsekum ng kuk sel Ngiraklang, sel lenguu automatic el mo chad er a government er a Ngeremlengui, e sei kid a problem. Ng di er a sei kid a, hale kutebedii a, sei kid a kumes er ngii. Olbiil er a Kelulau, msodii tia. Uaisei. That's what I want. Le a llach el kutmeklii, ng diak el uaisei. Le ng ngar er ngii a court order el tilobed. E a kumdasu e ng diak di Ngiraklang e kemiu el ngar tiang. Obekuk er a Adalbert a mlo chad er a bar er a Kesoaol. E dirrek el kilengei er ngii a Olbiil. Uaisei. E diak a court el mla tebedii me a kumdasu e ng klou a belkul el tekoi el kired el smodii le ng sel mlo merek el sandei e kede chiliuii a uchetemel a llach el uasei a chad el mo rubak a diak el sebechem el stop er ngii. Ng di chad el rubak a diak el sebechel el nguu a kelulul er a Olbiil er a Kelulau, me a lechub e ng kelulul er a obis er a president. That's exact word er tia el bill kempo. Me ngera me ng uaisei, ng usbechall er a remerredeled el mes modii el mer kid el rokui. Uaisei. A kumdasu e kid a issue el mle bring er ngii. Sei kid a point el mle soak. Chelechang, a kumdasu e se klou a belkul el tekoi me ke mesulang el me clear er ngii le ng a uchei er a kmo olkiung el ngumsa Moses, e kemiu el kuk omdasu el uasei ng ka rubak a mle mekngit er a kemam a bai uldubech er a John Skebong el mo senator. Bai kemam a uchul. E ak mo olkiung el meskau e Ngirmang me a lsekum kuk ngar er ngii a subject el soam a dekausisechakl er ngii er chelecha el ta sils e. Ng di a kid a locha medengei el uasei aika el merekong el mekesai el klebesei a ngar er ngii a klou el chais el tilobed el kirel a teru el ngalek el redil el ua sel mludechem er a skojo. lullab aika el mekngit el kar el Siabu me a lechub e ng chais el me soiseb er Belau, e tirka el redil a di el uasei te mludechem e mla er a Guam el mei. Me te di ngilai aika el mekngit el klalo, e a rebulis e merekong e mechititerir me te merael. E ng locha merael a siraber. Me ng sei kid a kede medengei el uasei se er a ongeua el buil, e ng ngar er ngii a ngike el buik er Belau el arrest er ngii er a Huriping, me ng dirk ngar er a kerrekeriil er a klukuk. In fact, a klukuk e ng mo er a arraignment, mo hearing. E merekong, e a ua ta el sandei er se er a uriul, e ngii a ngar er ngii ngike el ngalek el redil el mludechem. E merekong e lmuut el tela el klebesei er a uriul, e ng ngar er ngii a tedei el redil el mludechem, me ng redil er Belau, me a chimo el a teru el redil er a Huriping el dirrek el tekoi er a mekngit el kar. Me sel domes er tia el tekoi er a mekngit el kar, e ng mla mo diak a sebeched el di lmuk er ngii. E a kumes er ngii er chelechang, e sel domes er a llach, e ng kmal bleketakl el llach a mesisiich el kirel a oterullel a mekngit el kar. A lsekum kede medengei el, kede medengei e Joel, el uasei sel omnga Senate e kumerirellii a llach el uasei me 25 el rak a belsel, a lsekum ke olterau a mekngit el kar, e dirrek el 500,000 a backing, a fine er ngii. Ng di chelecha sei kid el llach el ngar er ngii, e ng di kede medengei el uasei ngera me ng kuk dikea loureor er chelechang, e betok el chad a medengei el uasei aika el merekong el eru el rak, e ng ngar er ngii a kmal meklou el case er Belau. E dirrek el dimlak bo loureor tia kid el llach. E osisiu el taem e ng dirrek el uai a kora mla mo beot aika el tirka el chad el tomellii tia el llach er a mekngit el kar. Kede omes er a rechad el uai ngka el merael el buik el bla er ngii el mo er a Merikel, me ngke kid el chad a dikea lemei. Me ngke el buik er a Beliliou, le kilengei er ngii el pardon er ngii, mlo sebechel el remurt el mo er a obis er a buai. Me a betok er a meklou el case el dodengei el kora di uai, di bo lak ultutelel tia el tekoi er a mekngit el kar. Me a tia kid a issue el domes er ngii el uasei, domes el uasei se er a 2014, e a president a ngar er ngii sel ultebedii el executive order el kirel tia el tekoi er a mekngit el kar. E mle declare se kid el policy el uasei zero tolerance er aika el mekngit el kar. Chelecha el sils, sel domes er ngii er a uriul er a 5 el rak, e te kuk er ngii aika el merekong el eru el rak, e ng bai mla mo klou a usbechel aika el klalo. Tia kid a kuk mo question er ngak e Moses. Sel molekoi el uaisei, ngak a diak ngar er a prosecution. A tekoi er a kerrekeriil. Ak di oker el uasei, ka er chelechang a melekoi el sel kurrenges er kau ng ua omdu el uasei, sel domes er ngii ng uai a bla lorael el lmuut el bai mo klou. Uaisei. Tiang a lsekum ng uaisei el mera el tekoi, e ng mla mo question er a sei, aike el ildisel a udoud er a budget me a ngera el domsa tia el program me loltirakl er tia el llach, ng ngar er ngii a bla lerellii el mer kid, ng diak. Tia kid a ker. E diak di el udoud a bla dotobed el mong. Me a rechad. Kede mla eklii a rebulis el omdechem er a tirka el dengerenger el chad el ousbech aika el mekngit el olterau el mo ta er a bureau. Ngii me a urerir a rebulis osisiu el ngar er a takasar a berraod er a klisiich el di minister, president e minister e ng tir, e mo er ngii a chiefs el mer eou. Me ng uai a bla de nguu el medengei el uasei tiang a klou el mondai. Me ng mo klou a obis me a udoud el mo er ngii me a iosang er ngii el mo meruul er ngii. A lechub e chelecha domes e ng bai kuk mla mo klou er sel lak tia el obis. Oi. Kuk di mle ungil a rebulis. A uchul a kuk el sei kid el tekoi, kemam ngak el kuk kora chad er a rolel a budget, a blechoel ngar er ngii a dosuub el principle el uasei, sel moruul er a budget, e komes el uasei, ng udoud a problem, ng management, ng administration er tia el program le ng sel di mo locha udoud er ngii, me a ildisir a rechad el mo er ngii e lak a mo ngodech, e ng diak el sei kid. Me kede kuk mo er a ta er a tekoi. A uchul ak melekoi a se a lsekum tia a kmal klou a belkul tekoi, e a kumdasu e ng kirel mo er ngii a klou el omesuub el uasei tia ngera me ng kede mla mo uaisei, ngii a di mera el mo klou. Uaisei. Sei kid a point. A uchul me ak melekoi er kemiu el rubak a kemiu el chad el orrenges er kemam er chelechang. Tirke el mla ngelekir, me a ruchellir, me a redemerir, a mla metemall er a mekngit el kar. Kemam el ngelekam a mla metemall er aika el mekngit el kar. Kmal di ngii me a bla lemad a chad. Ng mo diak a ulebengelel el chad, kede uasei ng mo ungil mo lak telkib a kuk bsa ikang e ng lmuut el mo uaisei. Me ng tiang a kumes er ngii el uasei ng kodall. Tia rael kodall er chelechang. Me ng kired el uasei ua ikel molekoi e kau rubak el kmal kot el klou el chad er kid el uasei tia el ngesonges a udoud, mekngit a otutel a llach, mekngit a teletelel tia el teletael er a organization me a lechub e ng government, aika el obis a mo meruul a mo stop er tiang. Ng di ngak a oumerang el uasei, tiang a sebeched el stop er ngii. A uchul a kumes er ngii me ng mla mo kengau er chelechang e bla bo sal kmal meringel. A redil a mla soiseb er ngii. E kemiu a medengei, ka Joel, medengei el ke blechoel el mo mesaod er tia el uasei, aika el merekong el eru el mo er a 3 el rak, e te di sechal a mludechem er aika. E a domes a record er a kort e kmeed el ngar er a dart el case a bla el file. El lmuut el dart me a derengel a dirk mera el investigation er ngii. E merekong a mlo, mla mo kelebus me tirke el ngar er a 20 me a derengel. E merekong e ng di a redil a ketengil me a soiseb. Tia me a uchul se ng ua el buil e te teim el redil. Tedei el ngalek er a Belau me a teru el redil el oles. E a tia el mlo merek el sandei te kuk teru el redil. El tirka el kot el kmal kuk ngar er a bab el redil. Me ng mla mo kengei a lsekum me ng ngar er a sechal el mechar a rengalek el redil. E tiang a mla mo er a level er a crisis. Ng lmuut el mla mo imis, mla mo kired el omes er ngii kau el rubak. Me kemiu el chad el orrenges, kemiu el ngar er a government el olab a ngerachel. A mla mo diak el sebechir, mla mo kiriu el mesaod er ngii. E mla mo kired el osiik a cheldechulir el uasei tia kede mekerang a sum, tia, ngak a oumera el uasei ng sebechel el mesmechokl. A le di kutelii tiang. Ngak a dirk mla Huriping el mei. A llach er a Huriping, a lsekum ke olab a klou er a 5 el grams, e sel mo tutakl, sel arrest er kau el bulis, e ng diak a bail er kau, ng diak sel mtobed er a bail. E a lsekum ke tii el uasei, ke tii el melii, e ng life imprisonment. Ngar er a kelebus, ng diak, ngar er a kelebus, e ng di, ng diak lo, sel tia el tekoi el omekoad er a Huriping a mera el ngar er ngii, e ng di kuk diak el kort a order er a Te kuk di bulis a dulterekokl e di omekoad er tir a delongelel a obliil me a lechub e ng sel a kelebus. Me ng tia kid er chelechang a ng kmal meringel el mondai, me ngak a kmal olengit e kemiu el rubak a lsekum ng dikea el sebechir a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a kurrenges er tir ng diak losaod er ngii, diak loruul a llach, me a lsekum a rechad a loltaut er tia el tekoi, e tia a kired el mekiis a rechedam me a redil, me a rengalek el mo merael er a rael, mo tia kede mekerang e subeklii el mondai. Ka mo tia el uldesuem e Kambes. Diak, tia a kumes er ngii el uasei, a lsekum kede mesmechokl er ngii e ng diak di dengar er a law enforcement side. Le te ngar er ngii a rechad el ousbech er tia el klalo. Te mla mo addict er ngii. Me sel kuk ureor el uasei, tirke el addict, kede, a uchul me ng ngar er ngii tia el tekoi el oteruel aika el klalo, tir el ngar er ngii tirka el chad el osiik er tia el klalo el mo olab a udoud el omechar. Me ng kirel dirrek el, kede kuk omes er ngii el ngar er ngii sel ngeseu el uasei, kede kudmeklii a program el uasei, tirke el mle okiak er kau a bla bo lak el okiak er kau. O, el cessation program. I see. Tirke el kora mla mo addict, me ng kirel ngar er ngii a ikakid. A kumes e, kede kuk dirrek el di aim er a bulis me aika, ng di, a kumdasu e ng sei kid a kumdasu e ng locha bai kid el klou a ultutelel el program el, if we are to move to solve this issue, a kumdasu e sei kid a one important el component er tia el ureor el kirel ngar er ngii. A da, ng di ka mo omes er sei. A tekoi er a kar, a lsekum ng diak a simbung er a Belau, e ng diak a chad el medengei el uasei ng ngar er ngii a kar er a Belau. Sel domes e ng uaisei. Sel domes. Le ngak a tia el milengul er a Riko el uasei, ng dimlak a airport el tekoi me a ngerang. E sel lekot el tuobed er a simbung, e chelechang a kiui ng uasei ng mera el mla er ngii. Me ng belkul a uasei ng bai mle start a rechad er a simbung, ng dimlak el bulis. Ke medengelii a kulekoi er ngii, Kambes? Me a lmuut el ta er a bla krengesii e lak kmal mekngit el mo. Ia, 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 kmal. A lmuut el ta er a kulekoi er ngii a uasei, a orrengesek, ng di aika el bla lolekoi a rechad er a Tabatab, me a debo er a hospital, me a debo er ker e kede orrenges er tir. El bebil er a taem e ng ngar er ngii a rechad el belkul el uasei, a problem er tia el tekoi a ngar er a blil a bulis. E tia kid a lolekoi er ngii el example. Te uasei, a rebulis a involve er tiang. Ak di beches el melekoi a sei kid a dorrenges er a beluu el tekoi. Me ng sei kid a dirrek el ta er a uldesuel el tekoi. Kele el bla lebo el kired el review er tia el tekoi. Uasei kede mekerang e stop er ngii. E ng diak mobes, ng mla ngar er ngii a statement er a tia kid el tekoi er a drugs. El uasei, if I go down, we all go down. That's the, sei kid a mla ngar er a simbung el statement. Dirrek el mla Sel, aika kid el dirk mlo merek el tekoi er a simbung. Aike, a media a ngmai a tekoi er a rechad el ngar er a chelsel aika el ureor. El mei. Me kede olab e merekong e, kede olab e merekong e email e text e call el mo er a director er a rebulis, me a director er a NEA, me a PIO er a MOJ. Ng di. Er a uchei er a tekoi er a simbung. Ng uaisei. A lebebil e ng diak kudel a sei, te check a email er tir, me ng diak el respond, a lebebil e te uasei, ng diak a mkerir a techang, a lebebil e te text el mei. Me aika kid a information me. Kede otobed a aika kid el news el, aki oumerang el uasei tia el tekoi er a drugs a kired el medengelii a rechad er a beluu. A ureor el mo er a drugs me ng kired el kid a rechad er a beluu, me ng kired el medengelii a klisichel a ureor el mo er a rechad er a beluu. Ng diak a sebeched el di lmuk, e mecherei a bulis me a Ministry of Justice el uasei, ng diak el uaisei, me a diak el uaisei. Kid a omes aika el tekoi e make our own independent assessment el uasei, ng ua ngera klisichel a ureor. Teblo ko mlo a ureor. Uaisei, le hal e kbeskemiu tia kid. Kede nguu el mo er a blil a bulis. Ng ngar er ngii a simbung el tilobed el uasei a bulis a chillebedii a chad er a stoa er ngii. E te dispute er ngii a rebulis. E sei mla er a siasing, mla er a CCTV. Me aika el merekong el eua el buil, ngii me el buil, a rebulis a di involve er a betok el mekekerei el ngera me a ngera me te di tuobed er a simbung. E a statement el tuobed er a rechad el oungerachel er tia el government a uasei ng under investigation, e dirkak a ta el kisau result er a ever since. Di a bab ng ua tia kid, e. Ng ngar er ngii a olrael a case el te teru el bulis el mlo kaiberob er a pistol el air gun. E a tang a TBD me ng oboes a chimo. Me a news a ultebedii el uasei ng mla er ngii a chad el bulis el mekemall er a air gun. E te uasei ng fake news. Me ak uasei. Hal, hal, se mdu te uasei ng fake. Ta mle uasei ng fake news. Ng bulis, ng chad er a information er a bulis, ng ngerang. Kom mo bleketakl el mo tia el tekoi el mo. Ng soiseb er a social media el uasei fake news. Fake news, e tir a omriid er ngii. Engdi tia kid. Engdi se ngak a uleker er ngii. E te uasei, ng under investigate, a leltobed a report kung e. Me a ker a uasei, me ng ngar er sel report. A lsekum ng diak a report el tuobed el ikang, a tia Belau a stand on its report 110%. E tia kid el incident a kmerd er a skojo. E a olek el oureor er a immigration a uasei, e ko kora mesa sel fake news er a, el kmo bulis el ulebos a, ikal kemiu a ultebedii me ak mo olek, ngak tia el dirk mle mla mo 2 weeks e kdibus me ng diak kudengelii tia. Di sei. Me ak di mle oker er a, ikal uasei. Me a chelechang a mla mo metik el ua tia kid, tirka el teru el redil er a last week. El kurrenges er a rechad el uasei ng fake news tirka kid el, tirke el kangkei er a rebulis, tirka, e a ta er a chad el oungerachel er a information a uasei aika, el chad el ulechoid er a msel, e ng dirrek el kim confirm er ngii officially. Me ka mesang, e le sei kid a uchul me ak bring it up. Ng mo, ak mo simbai er a rechad el omtebechel er kid. Le tirka el bulis, tirka diak el dak loureor, tirka oureor el omtebechel er kid. Te omtebechel me ng diak de mekesakl, te omtebechel me kede kaumerang, e meruul er a budech er tia el beluu. Me ak uasei ng di sel lebo er ngii a telemall er a delongelir, e te mo kasbechakl. Sei kid a bai kmal simbai er ngii a uchul me ng tia el tekoi er a kar el, just imagine. Ng ngar er ngii a klou el kar el bildechemii. Me te seal er ngii. E sel uchei er a leseal sel klou el kar, e a cheldecheduch el mla er tia, se sel a kot el klou el kar el mla mei er a Belau. E tirka el chad er a llach me a rungerachel er kid, a rechad er a Belau a ngar er a rraul beluu er tia el tekoi er a mekngit el kar. Le lak a lmuut el kmo, a lak a simbung, ng diak modengei el uasei ng betok el kar a mla soiseb er ker me ker. E a omengedecheduch er a rebulis te uasei, ng diak a ki di mildechemii e try el kondiktir e answer er tia el problem. Aika el tia el tekoi er a drugs a public interest issue. Ngak tia el melekoi, ng zero tolerance el bla le declare er ngii a president. Diak a sebechel, diak a dosaod er ngii, me a diak do, e sel dosaod er ngii, e kede mo er a klisichel a ureor er a rebulis, el mo er a klisichel a ureor er a hospital, el mo er a klisichel a ureor er a rechad er a airport, me a rokui. Di sel diak loltobed er ngii el mo er a buai. A kumdasu sei a, sei ak simbai er ngii le ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el tuobed er a simbung me ak di odak aika el rokui el omes kemiu. Ng ngar er ngii a rechad er a government el accident. Me a rechad er a news a mo medengei el uasei ng techa mle accident, e mla er ker a mle accident. E a omoker a rumtechei er tia el government, e ng diak lodengelii a ngklel ngike el chad el mle accident. That's a joke. Sei kid a bai fake statement er a government. E tir a mlo ua chad el mle accident er a mo hospital. Mo hospital. Me ng, ak mo simbai sel lsekum a government er kid a try to be nice guys. Ng diak, er a di delongelir. Ng diak, me tia kid el issue er a tekoi er a rebulis. A dirrek el mla me tuobed a minister e vice president er kid el uasei, kemam a investigate er tia el tekoi. Ng di kemam a investigate er sei kid, sei kid a kulekoi er ngii el uasei tiang a kmal klou a bebul tekoi. El mla mo kired el ask a help er a DEA er a Merikel, ngera el ngodech el group el me mes er tia el tekoi. Me ng mo sebeched el solve er ngii, le lak e kede di meliuekl er tia el uaisei. Uaisei. A tutau ak milsa ta er a ollek el ngar er a tia, tirke el bulis, tirke el omdechem tirka el tekoi er a mekngit el kar. Me ak mengedecheduch er ngii me ak msang e ngerang, aika diak el sebechiu el omart. Mla mo taem er chelechang sel mudechem a chad e ng kiriu el otebedii. Kiriu tia el omes er tia el case er ngka el buik a Huriping, er sel kesus a llutem er a skojo a Huriping. E a rechad a news a TV mlo me a newspaper, sei kid el taem sel arrest er ngii me kede omes a ikel siasing el tilobed er a TV. Me a Merikel me ng uaisei. Le aika sel mo mart e uasei diak, aika di investigate er kede di mo siich el uasei aika kloklel techang el olab el mo mesang me aika. Tilechang a ureor, moruul. Ng di ng kirel mo omolt er sei kid, le bai bo lecholt e ng mo uchul, me a rechad a mo medengei, me a lsekum ng ngar er ngii a medengei el uasei ng gangster er ngii a temel el mesubed el uasei tia kid. Ng di sel mo mart el uasei under a investigation, te sel mal, sel case tirke el teru el redil a Huriping. A bai question a uasei, to mart, te mla mo mart. E le tirke te uasei ng under seal, me lmuut er a seal, se ng diak dodengei el uasei. Tirka te ua ta a ngklir, el tirka el redil er a Huriping, e tirka te milkerang, te ulterau, te lab lo sel a kloklir, me kera, me ng kmal mekngit e tirka a chad er a ngodech el beluu, el gangster tia el ngerang, e ngii a ngeleked a kuk mle er a Huriping, e te medengei sei kid el kesus, e kid a uasei under seal er a kol. Tia ng di beluu er kid. Ak uasei, ak kmal meluluuch er kemiu a rebeluu, me bo dedak e doluluuch er tirka el chad er a government me a rebulis el kirel tia el uasei. Ng bai ungil a mo, tia Merikel me ng uaisei, el chelsel a Merikel me a Europe, me te bla beluulechad e tia el tekoi er a drugs, tia dirrek el kmal. Ng di mudechem a chad er sei kid e ng tuobed a medal aika me a chad a mo meruul, me a aika el, aika dirrek el mekngit, aika mekngit el tekoi. A ng di el a kumdasu a kot el klou a belkul el tekoi a uasei. A rechad el oungerachel a ngar er ngii a tactic er tir. Ng di government er kid el oeak a Olbiil er a Kelulau. Ngera me ng kuk dirrek el di lmuk. Di lmuk, uaisei. Ngera me ng diak a le ng diak mobes. Se er a letobed a adjustment er a kerrekeriil el nguu a Imeong el nguu el mo er a skoio. Uaisei. Me le keberruul a barer Olbiil er a Kelulau. A di mle a barer. Te di mlo menga a rebulis me a kede kora uasei ng yes. A rechad er a drugs a metemellii. E ng kuk mo dibus. E tia kid a di lorael a drugs el mo klou, e tir a di mle ta el lolekoi, e declare a zero tolerance me a kemam a diak, e a next el lurruul er ngii a pardon me a under seals. Me a ngar er ngii a confidentiality er ngii el diak dekauchais. O, le ko under investigation. A le kambes, tia kid el ko di investigation a kora kmal mo bother er ngak. A kumes e ng kora, sel mengedecheduch kau me a Moses e ng uai tia el under investigation a ua bla bo le answer a rokui el tekoi. Uaisei, uaisei. E a le uaisei kemiu e tia tekingel a kuk er a telal. Bulu text el mer ngak el kmal mekngit a rengul. Ng under investigation. O, diak uaisei. Ngak a ruktemelek me a delak a diak ki mo er a llach. Me ng belkul a kumes er ngii sel news el tilobed el uasei a chad er a PPUC me report a se ng di a kldel el dromukang er a Ngemelachel. E mlo er a front page, e te bulis a ultebedii el ngar er a police blotter el otebedii el news. Me ng tilobed el mo er a front page me ng kmal ngilobekuk me a kumes tia el text er ngii el Eli, e dirkak answer er ngii, me kid a renguk er ngii, le chelechang me kid a renguk er ngak, le demak oktemelel. Me ak medengei el ko el uasei, ngera me ko el tobed er a news. Diak, di sei kid a issue. O. Sel lsekum ng diak el tabesul a rokui el tekoi, le ng diak di ta el obekum a mla mechiseksik. Aika kid a drugs el chad er a news a medengei el uasei ng ta el redil a mlo ngmai aika el drugs el oltuu er a airport, me a ta el dui, e a rechad er a blil a bulis, me a rechad er a drugs a diak louchais. E ngera me a lebo el dibus a kldel el dromukang e te ouchais. You know, ngera kakerous er a, ngak a buik er a skuul er a kekerei a skuul er a Kristiano. Ng diak a bechelelei el klengit e kambes. A rokui el klengit a di klengit. Ng di merekong e meketiit er a medal a kerrekeriil el uasei, di sel kumes e tiang a mla mo er ngii a decision, a discretion er tir, ng di ng mla chengelakl er sel kumdasu er ngii el no. Ngak a medengelii a answer er tir a mle. Tia kid a kumes er ngii ng mla mo teletael er kid. Kid a automatic click er di obii. Sel lsekum ng mo er ngii a sengkio kede obii, ng mo merek a sengkio e kede melemolem el blii. Me sel dubech a ta er a tekoi a lsekum ng diak mngar sel side er a rechad el ngar er a deruchall, e ng diak lolekoi. Me ak sei kid a mle point er ngak el mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, bo modengei el uasei kid el rokui a ngar er a under a one el government, e di ta rengud el rokui, me ng kired el mo fair el kirel tia el tekoi. Le lsekum ng diak bo doaisei, le ng tia el tekingek el mo er ngii er a klang a ua el dul a sei, kau ngera me ke melekoi el chai kid el tekoi. Te locha omdasu e sei, ngka ngera me ng chad er a blim e ke melekoi el chai el tekoi. a omeruul a under er a llach a rokui el chad a di tabesul. Ng diak el kirel kuk mo chedak me a kuk bebil er a medak, e a bo lechedam e ak me a kullem. Sei kid a kumes er ngii el ngar er ngii er a chelsel er chelechang. Ng diak me di kuk ika a ta er a sei kid el rikuts er a uaseng, tia kid el under investigation, me sel tia el ousbech er a word el fake news. Ngka el president er a Merikel el Trump a ousbech er ngii le ngka a tebengel a ikel lulekngel a mla mo over a 10,000, sel oltobed a news e ng uase fake news, me tirke el kuk oldubech er ngii a oumera el uasei. Le te uase a fake news a belkul uasei ng diak lemerak el chais. Sei kid a belkul tiang. E a kumes e ng ngar er ngii a edei el tekoi el mla duubech, se er a letobed a siasing er a president er a Remengesau el aksiub ngii me ngike el broken tooth, er a tilobed er a magazine er a Hong Kong, me kede otebedii er a news er a Belau. E ng tuobed a rechad el tir a medengelii ngka el chad e tuobed a tekoi el uasei, tia a fake news. E a olek el governor er a Ngeaur a dirrek el tilobed a ngklel el uasei ng soal ngka kid el chad me ng otebedii a lenguu a advertisement el uasei a news el tilobed er tia Belau a fake news. Me a kumes er ngii tia kid a problem. A rechad el ngar er a obis er a buai a diak kudengei te meruul el chisir, te oliub a ikal tekoi, e diak el honest el deal er a problem, e ousbech tia kid el word fake news, el kora mla mo common. Te er a tor a drugs, me te uasei ng fake news. Tia el tekoi er tirka el dirk ilis, me te uasei ng fake news. Me ng tia el tekoi er a bos a blil a bulis er a aircon, me te uasei ng fake news. Me ak kmal omeklatk er kemiu a rebeluu, me medengei, especially kemiu el mekekerei el chad el medengei a belkul tia el tekoi er a Merikel. Lak msiseb er tia kid me kuk lebo er a social media el ng diak lemerang. Kired el mo er a beluad, a di chimo el bo lungil beluu a lsekum ng mo mecheliis, el ng locha simbung open a tekoi me kede honest a lsekum a temall a dilubech, kede beches el deal with it, e solve er ngii. E a lak e sebechel di meruul el chised, especially er chelecha el kuk merael a politics me a lemei. E kede mo mechelii di meruul a chais, medengei el uasei tia telemall, e merekong e osiu taem e kede uasei ng kired el kakull, e kired, me ngera, e meruul el chised. Ia, ng mo taem. Ia, aika el sel lemei information. E te ngar er ngii a ngar er a ikel obis el kid a mengedecheduch er tir. Me ng blechoel, let's say, a blil a bulis. A director er a blil a bulis el Aloysius Alonso me ng contact er ngii. A director, me sei el mo mengal me tia ko mo oker tir el uasei ngka el Kambes ng oker me aika, me a director a kmo ng mer tiang. A Keiden Kintol, sel dirk ngar er a obis er a vice ng ngar er ngii, e le ngka el dirk beches a ngar er ngii me ak mla send er a ngar er ngii. Ng di, me a kulekoi er ngii a uasei, we do due diligence el uasei, ka hal report tirka kid el chad el rirellii tia el tekoi el uasei, tiang mera el uaisei a tekoi, ka sebechemiu el confirm el uasei tiang accurate el tekoi. Kid tia el medengelii a information el oumera el source el kid a kede mesa el uasei ngkang a credible source. He has no reason, kede mla ousbech er ngii el meskid a information. Me ng kmal ungil a, me sel bebil a kede oker er tir, me kede mo er a rengud el uasei, is he pulling my leg? A lechub e ng chebuul ngar tia el obis el kirel medengei a diak lodengei kang. Ng sei kid a mo, so kid a mo make yourself suspect, e merekong mo report er ngii. Le kede medengei el uasei, ng base er a source er ngak. Tir a mo prove el uasei, ng uaisei ng diak. Ng uaisei le ngar er ngii a chimo er a tekoi el dirrek el tekoi er a government me ak di bring it up. Ng ngar er ngii a kulenguiu er a simbung e ng uasei a tia el computer er a immigration a bla el hack er ngii. Me ak mlo check a information. A hacking is a crime. Me a lsekum a director er a immigration a uasei tia bla el hack er ngii, ng kirel ngar er ngii a kederir a investigation el file er a rechad er a Belau el mla er mei. Ng di ng kuk di mle news. Le obo er a police blotter, ng diak a ngar er a police blotter el uasei te mla hack er a file er a immigration, me a kumdasu ng dirkak a ngii di el case er a keskelel Belau. E te kora sel taem er a broken tooth el ngar tiang. It doesn't matter. Ng di lsekum ng ngar er ngii a babier er a government el metemall, e ng kirel a government el investigate el uasei tirke el chad el ngar tia el government el ureor er tiang, ng tir a mle hack er ngii. Exactly, e. El a lsekum ng diak el tobed er a media, e ng diak a remedengei, me a diak dodengei el uasei sel telemall te mlo take a action el correct er ngii. Ng sebechir el diak el correct er ngii, kid a ngar er a ralm. A dang di lsekum a ng important a sel level to, ng public interest to know el uasei a tia el, aika el record er a immigration ng kldmokl. Ng sebechek el correct er kemiu el chad er a news, sel police blotter el mo locha er ngii er a news. Se kom mo er ker e mo locha er ngii. a rechad er a obis er a Ministry of Justice, ngike el PIOC a send er ngii el mei er a meeting. E ngera me a kumes er ngii, ngar er ngii a bebil er a accident el dilubech e diak el ngar er a chelsel. Isei a uchul me kede kakerker er chelechang a rengud el uasei. O, isei kid a kuker. Me a uchul ak melekoi el uasei ng ngar er ngii a melilt aikang. Ngar er ngii a choice er a se ng techa kirel el mo er a public exposure me a techa diak. Me a techa diak. Le sel tekoi er a hugging, ak di lmuut el mo er sel tekoi er a hugging. Hugging is a crime. Kid tia el sel lsekum te ngar er a Merikel e te, a rechad er a Merikel a otobedii a statement e ng mekiis a Facebook el mo correct er sel le dilu el uasei ng mle telemellel techang, mle telemellel techang. E a kabelment er a Merikel a otirii ngike el merreder er sel ureor. Ng di chelechang me a merreder er a immigration a me tuobed er a news el uasei tia bla lehak er ngii el obis. E merekong. E mengera miltemall. A ngar er ngii a ureor er ngii me a lechub e ng. Ng diak bo uasei a hak ng mle originate er ngii, ng chad el mla er a Belau a hak er ngii, ng chad el mla er a outside a hak er ngii. Kousbech er a investigating committee el investigate er ngii le ng mekerang a immigration director a uasei tia bla lehak er ngii. E a rechad el oungerachel er tia el obis ng ngar er ngii a bla deharau er ngii, ng tomellii sei. Me kede selbechel. Le ng record er a individual employer me a individual employee el ririid. Aikang di ungil. Or ngera uchul me a bulis me a investigating committee a diak lotobedii el uasei se kot el klou el telemall. A file er a rebek el chad el tir a mle harau a rokui el tekoi el olab a immigration a mla er mei, e tir a di uasei tir a or a hugging exactly a uasei ng mle ta somebody el or aikang. Me a melemall a klalo a kabelment. Yeah, exactly. Ng di tekoi a dilu el ua ngar er ngii a. Yeah, me a, e ng sebechir el alter a record. E tir a kede klou el or. O, e ng sebechem el mla me soiseb er a Belau, e a record a uasei ng diak a ngar er a chelsel Belau. Uaisei. O, uaisei, o. Ng ngar er ngii a record er a 5 years limitation er a employee me a employer. Aike el mla er ngii, who knows? Ng diak a medengei el kede di tilobed el uasei tia bla lehak er ngii el kabelment. Ng diak a kumdasu e tia kid a, ng kired e a mo ungil kerekikl el omes er tiang, e olengit er tirka el bebil er kid el ngar er a kabelment el uasei, at least se meruul a ureriu el mo ungil, e kid a di chad me kede medengei el uasei, sebechir el make a mistake. Me a me te uasei, o, ng diak a kimil chuid, dosiik a mlo diak a sebechel, me a le dosiik a. Me kemiu el chad el oungerachel er a kabelment, sel doker er kemiu a information me aikang, e lak el kesib a rengmiu le ng di ki mo oker el uasei, a ki melemall er a rechad el ngar er a obis, me a lechub e ua ta el ko sei a ng diak. E tirke el chad el medengelkemam a medengei el uasei, ko medengei el rak el kuk ki mo ruul tia el ureor er a tekoi er a news me a information el mo er a rechad er a Belau, me ng diak a kora mekngit el uasei, kede mo melemall a ta el candidate, me a ta el, ng diak, ng soad a, e kirir a rechad er a Belau el mo medengei el uasei, ngera ngar er ngii er a belurir, a remengeteklir te mekerang, me ngera sebechir el mo medengei me mo ungil a remuul a klengar er tir el mo ungil e tia belurir. Tirka el chad er a kabelment, kemiu el chad er a kabelment, el sector kemiu me a mluut er kemiu el mo. A oureor el mei er a rechad er a Belau. Me a ta er a kmal mekngit a renguk er ngii e Joel a uasei, ngera me a remengeteklel Belau a tilobed er aika el merekong el tela el klebesei el tuobed el teru el mo dibus, e diak louchais er a rechad er a Belau el uasei, aki mo er ker, aki tuobed er tia el beluu el mo er ker, e aki mo meruul el kirel a rechad er a Belau me a kabelment er a Belau. E kemam a rechad a medengei el uasei sel letobed e te blechoel ouchais er a press conference, me a lechub e te remuul a press release, el oltobed er a Monday. Ng kirir a ua last week el kuk ouchais, me kede kuk sei a Monday bo kudengei el kuk osiik er a ongeru, a kot el merreder el dibus, me a ongeru el merreder el dibus, e te uasei a ta ngar er a Taiwan, me lmuut er a elii, a ta ngar er a Ruk. El ngar er a aika el mo klou el omerael, el ngar er ngii a moktek er ngii er a kabelment. Ng di di el mlak louchais me tia el beluu a dimlak a mengeteklel, me a kot el merreder me a ongerung er a kot el ureor, el me lmuut er a kesus er a lekai er a Vice President er a Taiwan el mei er a, me a beluu. Se er a ngar er a mong e Moses, e ng kora ngar er ngii a babier el blechoel meluches el uasei, ak mo dibus e te mo. Ng uaisei, ng diak. O, meruul tia el ngar er a mong el chelecha el taem ng uaisei. Mo ngar er ngii a limitation er ngii, ng diak el sebechel el meruul a contract, diak el sebechel el sign a ngerang, ng di sebechel. Diak, a kumdasu el uasei. Se ng ngerang di kal. A kumdasu a ng locha ngar er ngii. O. Ng di government a dirk mla mo mengemikl er a simbung. Me ng diak louchais. E a doudengua el mo er tir, e tirka kid el kot el oungerachel er tia el ureor a dodul el uasei, ng mlo er a vice, e ng diak ki modengelii. E ngka diak lomtechei er kemiu, ngka omtechei er kid el rokui. Me ng mlo er a president, ng diak ngar er ngii a klou el omerael el mlo er ngii. Please, ng obis er kid el mo omtechei er kid el ngar er ngii. At least e mo er a omekesakl, le ki modengei el uasei kemiu el kesakl. Ng di sel di luk, e a kumdasu e ng mla mo iuid a beluu el mo diak el sal, te mla osisechakl er a rechad el uasei, aika el simbung, aika blechoel di melekoi diak el mera el tekoi. Ng diak, ng di ngak a kmal mereng a sulem kau me a Kambes er tia el program a Kausisechakl, e chelechang ak mle telkib el doubt er kemiu, e ng di chelechang ak mla medengei el uasei. Ng merang, ak mla medengei el uasei. Le uchul e kom mla prove er ngii el uasei kom kot el mlo medengei, e mla mo medengei el kmo ng ngar er ngii a kar el mla airport, e a rebulis a dirkak bo lodengei. Me a te medengei, e diak louchais. At least te mla se ng diak ki modengei. Me ng locha kemiu a mle trigger er ngii, me ng mla sebechel el bo dodengei el uasei ng mera el mla er ngii. Le kuk ki ua kekerei el news er kemiu er a tutang el uasei ng mera el mla er ngii. A merreder er a bulis a, o, e, ng merreder er a bulis a kuk mla er ngii. E ngak a blechoel mo oltelechakl er kemiu el uasei ka. A kumdasu a kuk mo er a sei, Moses, ka locha sebechem el kmo tekoi, e diak el mera el tekoi. Fake news. Ng di sei kid a llechul a ureor. Me kom kmal mesaul er a Kausisechakl e ng mla mo medengei. Ng di sei kid a llechul a ureor. Ng dirrek el ngar er ngii a kerebil tia el tekoi er a simbung. Ng diak a sebeched el di mer tia me ng di domior er ngii. Le ng tia dirrek el obitok le ng kabek. Mo diak a lengii. Me ng ngar er ngii a tekoi el desuub, e a belkul a tekoi a sei a lsekum ke mei el uasei ng ngar er ngii a mlai el accident, e dirrek el mo mesang me a lechub e ke oker a rebulis a sei ng mera el mle accident er a uchei er a omoltobed er a simbung. Ng di le bebil er a taem kede bai mla er a uchei el mes, e diak el tobed er a report. Me a doker e te uasei ng dimlak. Tia el melekoi. Me ng, ak kuk di mesebechakl er a rechad er a simbung le ng dirrek el ki mo mera el uaseng, kede ultuil er tir er a bebil er a information, le ng diak di domais er tia el beluu el rokui. A bebil er kid a ngar er a blid me kede mo medengei el se kede sebechakl. Ng diak, me ng mo bleketakl a tekoi er a kabelment el mei, e ng telkib el ungil, e uchul me kede mo depend er tia el tekoi er a simbung, ngii el kora diak dengai e msuer er a rechad el kirir el omes. Uaisei. Okay, a le kuk change er a subject. Oi. Tia el mlo merek el buil, e kid el rokui a milsaod er a tekoi er a housing. Tia el mlo merek el Sunday, e ng tilobed a simbung er a beches el executive order el mlo er a merreder er a omeluk el chutem me ng kuk mo ta er a member er a tia el NHC, ngera ngklel? NHC. NHC. National Housing Commission. A question er ngak er chelecha el bai kirek el omes er ngii a sei, ng kirel aike el tang tia el housing. Ka bo Kambes, kau me a Moses me ngka el rubak, le ng kede milsaod er ngii e sel ak di lmuut el omelekl aike el tekoi el dilung me a rechad el dilu er a kot el uchul. Tia mle crisis. Di ngak a ngar er ngii a techellek el mla mo ker a ngar er ngii a kmeed er ngak el chad el dilu el uasei me aki mekerang me uasei sel kurrenges a cheldecheduch e merekong mo er a, mo er a bank el mo remuul a babilengiu. Me te mengetmokl er tir el mong, e a ultobed a bebil er a president el uasei ngka kid a beches el member, me ng belkul a uasei tia diak lulterekokl el tekoi, e a bank a uasei ng dirkak bo el ready government, e a senator a uasei ng iuul a consent er tirkang, me a kerik a uasei tiang mereched el tekoi. Sel mongei el uasei tiang mereched a dirrek el diak kudengei el uasei a rechedel a ngoingerang. Le kumes er a, le ng, a kumes er sel, e ng dirk mo er a kora regulations, me a standard, me a rules, aike kid el mo lmuut er a application form. Sei kid el process a diak kudengei el uasei kede kirel ker el chelecha. A lak bo lemerek aikei, e ng diak el sebechel el tobed a announcement el uasei, merekong mo er a lemei me mngai a application, le mla mekedmokl a llechul, me chelecha kede di mo oltirakl aikei process a application. Sei a uasei mo ngerang a diak kudengei. A le Kambes, e bo kbechel a chelecha el bla mdung, ngak a dirrek el mera el worry. Ak kora mla mo bekikl el uasei aikel tekingel el dilu el uasei tia diak a sebechel el mereched a kelel lorael el mo dmaut. Ng merang, a le kulekoi, ak tuobed er a hospital, ak mlo mla refill er a keruul. E a ta el ngalek el redil a rubak, rubak, me ak kisngekl e ngii, ng redil me ak mo dechor e ng mera el mei, e ak mo er a mle uasei kau a rua wheelchair me ak uasei oi. E ng uasei ng sebechem el subedak el uasei ng ngar er ngii a kulker er ngii el kirel tia el housing, e ng soak el apply e diak kudengei el me ak mo er. Me a least, at least sel kirel a tia el ministry er a sel oungerachel er tiang, kuk rellii a announcement me bo lodengei, bo lodengei a rechad el uasei kede kirel ker. Le ngka a oker tia el question me ak uasei ke mla leker er a obis, tuli tia el obis, me uasei ak mla leker e kora diak lodengei el lolekoi. Me ak uasei e le ak mo check e subedau. Me ngka a luchesii, ng ua babier el mei me ng luchesii a ngklel, e ngka a oureor er a embassy er a Siabal. Ngalek er a Belau. Luchesii a ngklel me a number er ngii e ng meskak. Me ng uai a kora mlo diak sebechek el choitii el tekoi le ng kmal kora mlo depend er ngak, me ak mei me a call. Ak call er a Ngerulmud er a obis er a minister. el uasei ngak a soak el mengedecheduch er ngike el chad el oungerachel er tia el tekoi er a housing, e diak kudengei me ak call. E ng uasei tia kid a number, ngak a uasei, ke melekoi er tia el one point 15 million. Oi, me ak mo uasei, oi, ng uasei tia kid a number el sebechem el call er ngii. Me ak nguu a tia el number e telkib e call. E ak call a chad el answer tia el dengua sei, tia officer youth. Alii, tia el housing a kirel priority el tekoi er a kuk uldesuek. Ng kmal kora important er a rokui el chad. Me ak mlo dengchokl e omdasu el uasei, me ak mo er ngii, ng diak, ngak a soak el mengedecheduch er a housing. E ng uasei, rubak, tia kid a obis, tia kid a tebelel ngike el redil e ng di ngka dibus. Me a mlo uldesuek e Moses er a uriul er sei, tiang, how important is this el mo er a rechad er a government? Le ng diak a announcement el kirel, tirka el ngalek a mla mo remurt el oker er kid el diak de involve er tia el tekoi. Ng di tia kid el program a uchul e ngka a uleker er ngak. Me a point el kora ngii a Joel a mle uasei, a priority er tia el tekoi, Joel, ng kmal ngerang? Ng orechudel e ng diak? Ng di sei kid a dirrek el ta er a question er a, le ng kede mle follow er a senators er a longetmokl er sel llach. Me ng ua el tilobed a statement er a cherrengelel a Senate, me a chad er a llach er a Senate, me a chad er a llach er a House, el uasei tirke el mo chedal tia kid el NHC a ngeiul a consent er tir er a Olbiil er a Kelulau. A Senate. Oh, especially Senate. El last week e ng tuobed a executive order er a president, el diak lomekerreu sel statement er a Senate. E ng ngar er ngii a lerel a floor leader er a Senate el tilobed el uasei, se kirel ngar er ngii a. Me se el ang ka kora chad er a llach, mo se ng kuk kirel el ta el cheldecheduch. Se ng dirrek el di mle mengesang a dingak. Ng kmal ungil er chelecha el sils el ngar er a ureor, e ngak a dirk mla er a bank. A development. Ak mlo oker el uasei, ak mlo mekerang el se oker el uasei, mekerang e apply, me a lebo er a chad el tirka el olek, ngar er ngii a olek el mo er a blil apply el mo aika. E ng uasei, ngka el chad er a bank el oungerachel a se, ng kmal diak kudengei. Ng kmal diak kudengei le ng dirkak a tekoi el mer kemam, me a diak kudengei me ak mo se me chelechang mo er ker, ng diak kudengei. E merekong e ngak a ngar er ngii a bedel a kesol er ngak, e sel taem ng merrodel el me, chedemam, el ua el kora oungerachel er tia el ureor, el a, o, le me. Ere family er kid a mo soad er a. Diak, me tia kid a kerik me ak mlo osiik er ngii er a, ia last 2 days el uasei, kau el oungerachel er tia el tekoi er a housing, kede kirel ker. E a kuk bo kusiik er ngii te uasei ng kuk ngar er a Samoa el ngar er a tekoi er a sports. Ng diak a my priority. Sel kumes er ngii, e tia el mlo merek el Sunday, ak dilu a kambes el uasei ng diak bo er a press conference a president el kmo ng le kurrenges el mo. Ng di kuk se ng mesa, e le kuk kirel point blank el uasei, me chelechang a lsekum a chad a mo ousbech er a, el mo apply el kirel tia kid el, aika el udoud, e ng mo er tang. E kuk se ng ngar er ngii a development bank, ng ngar er ngii a housing authority el mla meruul aika el me lmuut er a sils, e ngii a mla mo er ngii a committee, housing committee, me tia kid housing commission. Me chelechang me ng lsekum a klou el chad er chelechang el oltobed aika el 15 el million, e ng techa er tir a debo er ngii, e remuul a babier, me ngerang, e ng kongei er ngii, e mo er tang, mo er tang, e ng sebechel el mo tekoi. E ngak a oumera el uasei ng diak a sebechel a klou el cheldebechel el organization el meruul a chimo el tekoi, ng diak a sebechel el mo uaisei. A ng di sel position er a Senate di mo choit. Sel, sei kid a question er a, sel June 12, e mla er ngii a leadership meeting. A president a mlo sign aike el five el llach el uldimukl er ngii tia kid el housing. E okedei el klebesei. E a mla mo okedei el klebesei, a klou el June 12, June 12, kmal okedei el klebesei. Ak kmal remember, ngak a milenguiu sel committee report er a Senate, el kmal uasei, me sel bo el llach tia el llach, e ng ngar er ngii a okedei el klebesei, el aika kid el bank a mo kudmokl a rules and regulations, me aike el rokui el uchul tiang e ng mo oureor tiang. Me a lsekum kede oltirakl er sei kid el mle urungulel a Senate el mla er a report er ngii, e ng kirel klukuk e mla mekedmokl aika kid el ureor. Me ng ua el, ng sebeched el uasei, ng 1 month, e kede dirk, e ngka kid a, e a bank a dirrek el bo el aware el uasei aki mekerang. Ng di sel lmuut el repeat er a question er a, e sel position er a Senate er sel loruul er tia el llach el tuobed er a ngerir el rokui, me a rechad er a House a mlo verify er a position er a Senate el uasei a lemo member er tia el chad a ngeiul a consent er tir er a, ngera mesisiich er sel cheldecheduch me tia el executive order. Diak, ka chad er a llach. Ngak a uleker er a president. Me a president a me announce er ngii el uasei, oi, ng uasei ak rirellii el uaisei, le kumdasu el uasei le llach a identify el uasei te ua techa me a ua techa, ua techa a mo er tia kid. a llach a dilu el uaisei, me tirke el chad a bla ke appoint er ngii el oeak a executive order. Me a lsekum a rechad er a Senate a kumdasu e se ng kirel ngii a ulak ngii, tirke el otobedii a resolution el kongei. Ng diak, le ng diak el sebechem el aika el board members a le kbeskau a llach, le kmedengelii se kid el part er a llach. Ng diak el sebechem el uase ngka el kong mo bits er tia el yakiu. No. Tirka mo member er a board e mo get together e rullii a quorum e make a decisions for that. Ng diak el sebechel a president el dictate aika el ureor. Ng di ngii a uase. E sei a position er a Senate. Oi, ng uase ngka a kerous a uldesuam, le kumdasu e se ng sebechel el oeak a executive order, e tir a uase ng kirel ngii a rak ngii er tir, me lerellii a resolution. Me sei a uchul e ng diak bo el tekoi aika. Le uchul kede kakerker, ng mla mo merek a okedei el klebesei, ng mla er sel llach, me sel uldasu el uase tia sel sain er ngii a president er a Belau, e a chelsel okedei el klebesei, aika el rokui el tekingel tia el national crisis a mla mo sebechem el mo er a obis, e a obo ke sain. E a ngka kid a ngka el uase, e a debo er a obis, a debo ngar er a eungel a youth department. Me ng a uchul me ng diak loureor, a leadership er a Belau a diak el agree er a one el issue. To me, that's it. Ng di bai kmal klou a ultutelel a uasei, tia uchul me ng meruul tia el uasei ng crisis. A crisis a se ng kais a meruul, ng mla mo mondai. Ng di sel domes e se by the time release tia el llach, e tia diak losmechokl er a mondai el ngar er ngii el ua ikel molekoi. Ng kuk normal loan er a housing el bo mo ruul ua ikal ruul a Palau Housing Authority me a Development Bank el me lmuut er a analysis. Me ng diak kudengei el uasei, kid ng ngera me kede mle kired el uasei tiang a uchul kede di mlo remurt el kirel tirka el displace el chad, me aike el rokui el identify er tir el kmeed el ngar er a 300 el chad el longalek er a chelsel Belau el families. E chelechang a domes er tiang, e ng diak el bo losmechokl er tirka el chebuul, me ng kirel a lsekum kede mesmechokl a mondai, uaisei el bo er ngii a eolt. E ng kirel mo er ngii a state of emergency, kede mekiis el otobed a udoud el kar rullii. Diak, me a, el a kumes er kid e ng diak. Me a lengar er ngii, a lsekum ng correct a president er a position er ngii, e ngera me ng diak el ready obis el mo meruul er ngii. A kumdasu e kid a uchul kede bring er tiang, kede mle, ngka el rubak a mle blechoel bring it up. Kede ulebengkel tia el debate er a lekot el omuchel el Olbiil er a Kelulau me a rechad el oungerachel er tiang me a llach er a House me a Senate, me ng mlo auanai el mo atel, mo auanai el mo atel, mo atel, e ng mo er a president. Me sel bo lemerek e kid el rokui a ulerrenges e te kmu er kid el uasei, a chelsel okedei el klebesei e tia mo tekoi. Me kora sain er ngii a president, e te tuobed a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, a president a auanai er se kid el position. E a kumdasu e ng diak el sebechel a president el auanai ngii me a Olbiil er a Kelulau el olemolem a tekoi. Le government er kid a equal branch. Ng diak a special authority el ngar er a kmo ngike el sebechem el nguu el overrule er a bitang. Ng kirel ngar er ngii a debate, me a cheldecheduch, e ng mo telkokl e kid a re victim a mechebuul. A Kambes a dirkak el bo er ngii a blil e diak el sebechel el mo start er a blil e diak el sebechel el mo nguu a loan er a tia el 15 million. It never started yet. Ng diak, me a lmuut el tang aika a mle kirel kudmeklii a sait me a ngerang. Ng kora dirkak el bo er ngii a ureor er a ikei. Le ng ngar er ngii a ta er a uchul. A uchul me tia mo er a Olbiil me a kengei er tir, ng mo require appropriation el mo er a ikei kid el extra el udoud outside er tia el 15 million. Sel llach a mekngerchelii a National Housing Commission, me ng sebechel el otobed a udoud er sel 15 million el mo remuul a infrastructure. Me a kuk el uasei kid a kuk mle mo dmak er a ta er a llechul a constitution el uasei a rokui el udoud el mo tmuu er a treasury er a Belau a kirel tuobed el okiu a llach. Ng diak el dung commission. Alii, ng diak el dung commission. Ng diak, ng di sel, ng di ngar er ngii a drawdown. Me ng kirel a National Housing Commission el luchesii a written el request el mo er a Ministry of Finance, e a Treasury a otobed a udoud. Ng uaisei, Kambes. Even a udoud er a compact me ng ngar er ngii a drawdown er ngii. Ng di ngar er ngii a llach el melekoi el uasei a procedure a mekerang. President a request er a Olbiil el uasei mkengei a drawdown. You see? Aika el tekoi a uaisei. Ak uasei sei a llach a uchul. Ti, e le tia kmal di assumption er a uchul me ng diak sebeched el start. There are more than one questions than answers. That's right. E kede kmal ulemdasu el uasei tia sel mo kedmokl. E ng ngar er ngii a cheldecheduch el tilobed er a leadership meeting me a Congress el uasei kede mo mechelii tia el ureor er a October, September, October 1, e kid a mo ribbon cutting, e ng mo er ngii aika el rokui, maybe kede locha mengedecheduch er a October 1, 2020. Aisei, a mle plan el uasei, me sel comes around tia el mera el mei el 25th Independence Day, el sebeched el kora mla. A mesa. E le kede omuchel er kau. Ngak a lmuut el mo er sel original tekingek el kirel housing, me a omesodel a print. Ng di ungil a le uaisei el kora mla mo chetituokel. Ak di mengerechiil er a tekoi el uasei, a rechad el oungerachel er tiang el rellii a program el mo er a buai el uasei kede kirel mekerang. Me lak bo de subject er kid el mesaod. Kid a uchul me kede bo mesaod er tiang, a rechad er a beluu a mechar er kid, me ua ngak a mle meker er kid. Me ng le ngera el rirem, me ng tia kmal di beot el tekoi. A lsekum kuk tirka el sebechel e Moses, e di rellii kuk program el uasei aika kid a steps. Me uaisei me a rechad el odengei, me a ua ngike el ngalek el uasei a ngak a kmo er ngii. Ngak a kmo er ngii. Okay. Sei. Ia kmal mesulang, Moses, ng bedechel a sel bong me ka bo er ngii a statement er kau. Aika el eru el tekoi el bla dosaod aika a kmal meklou a ultutelel. Kumdasu, a lsekum ng ngar er ngii a mondai er a beluu er a Belau er chelecha el ikel el uasei ng top priority, aika. Ng tekoi er a drugs a mekngit el kar, me a housing. Me a tekoi er a. Me ng kired el chemoit a temed el mesaod, mo lmuut kid a chad er a news, me a rechad, me a tekoi er tirka el olab obis er a kabelment, a rechad er a olbiil, me a rechad er a tirke el oungerachel, a kmal kirir el mesaod aika, le aika a oberaod el tekoi. A di ta el rolel a se ng kired el mo kasoes, e smaod aika, me ng diak di uaisei. E kid a mesaod aika, di kede kuk chad er a news, e kuk ngar er a, kede ngar er a ikrel a kabelment. Me ng sebeched el uasei, me te kuk, se kom kuk di oked el omiou, e di mesaod, e di mesaod, e. Ng di ng kired el mesaod, le tiang a kabelment er kid, me tirka el chad el ngar er a obis a omtechei er kid. Me soak el di mo er se kid el point el uasei, a president me a vice president a dullilt er tir, le te omtechei er kid e odercheled, e kede harau a tax, e mle sengkio er tir. Ng kired el medengei el uasei, a lsekum ka kuk oderchelii a rechad, e ng kuk diak di mtobed el merael, me a lechub, a lsekum ng kilikau el uasei ke mo mekall er tia el diall, e kuk di merael el mo ngmasech a chimo er a diall, merael, me tiang ngmasech. Me a point a uasei, sel lsekum a rechad er a beluu er a democracy a mimukl el government. Sel lsekum a rechad a dikea lodengei el uasei a remengeteklil te mekerang, e a remengeteklil a kuk dikea el omekerreu e di mengoit er tir, e di meruul aike el sorir, e tir a kid a mla mo mondai. Ng kmal kirir, ng diak, e tirka el teru el chad el ngar er a obis a kmal bebil er a bedenged e kmal kaudengei, e tirka a ta er a meduch er tia kid el meduch er a omesaod e blechoel el ouchais. Ng diak kudengei el uasei, tia el kuk, tia el tekoi er aika el merekong el mekesai el klebesei. Te kuk milkerang, te rir a mlo diak, ika el ngak a mle tirka sel lorael te blechoel ouchais e kambes, ke medengei. Me ng kid a nguu er ngii el tekoi el dilubech, ng di kumdasu e oureng el uasei, ng dikea lmuut el uaisei. Ka bong e kambes. Diak, ke mle touch er tia el trip er a leaders, a kora omtab el uasei tirka a kelel, kele bai lak el appreciate er sel uasei ng ungil tekoi sel lekedmeklii a news el uasei a kabelment er a Taiwan a millai er kemam el mo. Aki mlo el mo er a UN el mo teloi er a other state leaders el ngar sei. El mo mesaod aika kid me aika kid el kirel. Ng diak kisa el uasei ng ngera me bai diak el tobed aika ungil chais. Ng diak el personal trip er tir, ng tia el deruchellel tir a mengeteklel a kabelment er a Belau, a tuobed el mo, ng tia ungil tekoi. Ng diak a kumdasu e ng, a le di, a kumdasu e ng diak el president me a vice. A rechad el oungerachel a schedule er tir, a di mla. Me a rechad el news er tir a Ng uaisei, di ng tela ulebes. Ng uaisei. Tirka kid el chad el oureor el mo er tir. A president a mechesang el chad me a tang ulebes er sei. Ng uaisei. Ng di sei kid a kuk ulebes. Sel kot el klou a belkul el tekoi el kired el kerekikl er ngii el rokui, tia kabelment er kid. Tiang a bek el eua el rak kid el rokui a ngii tia chad el mo omtebechel er kid er aika kid el rokui el tekoi. Ng kirel el omtebechel er a simbung, ng diak el mekesakl, le ng mla tuobed a ngerel a president er a se tia ongeua el branch er tia el government. Ng kirel a rechad er a government el rokui el sel ngar er ngii a tekingir e te ouchais me kede ouchais. Le kid a diak de ngar tia el oldechelakl er a government. Kede chimal tia el government el oltobed a information. Sei a branch er a tekoi er a media. E ngak a ngar er ngii a chimo el tekoi el pilsar el mlo merek el Sunday, me ak di dulii le ng tia el melilt a soad el oltobed me a diak el soad el oltobed el tekoi er a government a kmal ksimbai er ngii. Le te ngar er ngii a rechad er a Bangladesh el mlo er a omerael, e diak a information er tir, el mo er tir, e te arrest er tir, or te deplane er tir. E ngerang? Er a airport, te ulab a udoud. E te uasei ng kirem el fill a form. Me a skoki merael er a 12 er a klebesei, obis er kemiu a close er a 4 el klok me a tedobech. E a kbo er sei ngera el form a sebechek el fill er ngii, e te mo arrest er ngak, me a lechub e te otobed a mo diak ngar er a omerael. A kumdasu e ng information me a regulations a kirel tuobed el uasei ngii di el chad el omais er a bebul tia el chutem el Belau a osisiu a treatment el mo er ngii. Sei a blechoel el melekoi er ngii, e omelek el melekoi er ngii. Bo mrellii tia el mo sebechel el mimokl el mo er a remechebuul, me a resechelimiu, me a ngii di el chad el chad er tia el government. Le sel lsekum a kabelment a uaisei, e ng ngar er ngii sel bades er a kempo er kid el uasei, a kabelment a diak el sebechel el omelub, omtelub, me a lechub e ng omeracheb, me a lechub e ng mengedereder er a ngii di el chad er a beluu er a Belau. Ng kirel el oltirakl a llechul tia el kabelment. Ak di nguu el mo er isei e ngak a omtechei er kemam e mereng a suliu e omdasu el uasei, aika kid el subject el kim dilung a bebil er a tekoi el kuk mo mera el uasei a lak kim dung e ng diak bo modengei. Le kabelment a diak el, sel longedecheduch a kabelment er a bek el ongedei el ureor a obis er tir te kuk di mesaod a ikel sorir el mesaod. Ng di a uchul me ak melekoi, se er a lebo er ngii a sel mla er a bekall el mla er a New Zealand el mei, a remerredeled er a Belau el rokui a mlo kldibel e mesaod er ngii. E sel bo er ngii a aika kid el mekngit el tekoi, e a remerreder er a Belau a diak el dul mo ngerang. Kom kmal mesulang e mei kung e sei a Kausisechakl el ki bla er ngii er a chelecha el sandei, me sel mei el sandei. My emerald island, in splendor called